isi yacu ituwe n'abantu barenga miliyari 8, ariko mu by'ukuri imbaraga zayo ziri mu biganza by'ibihugu bike cyane mu isi. Mwisi igaragaramo amahoro yo hejuru, munsi yayo hari intambara itavuga, intambara y'amayeri, intambara y'ikoranabuhanga n'ingufu za gisirikare. Mu gihe wowe uryamye, indege z'intambara ziba zirimo zitambagira mu kirere. Mu gihe wumva amahoro, mu nyanja haba hari amato ashobora gusenya umujyi umwe mu masegonda make cyane ashoboka. Kandi mu gihe wumva ko intambara iri kure, hari intwaro zihagije zo gusenya isi inshuro nyinshi kuruta uko ubitekereza. Ariko se kuki bikorwa uko? Ibihugu bitatu nibyo byariye umwanya w'iterabwoba, ari byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Uburusiya icyarimwe n'Ubushinwa. Babiri muri bo bamaze imyaka irenga 70 bahanganye nk'abahanganiye ku gicaniro cy'isi. Gusa mu kinyejana cya 21 hagaragaye umukinnyi mushya ucecetse, wihangana ariko wiyubaka vuba, Ubushinwa. Ariko se koko Leta Zunze Ubumwe za Amerika niyo gihanganye kidatsindwa? Ese umubare munini w'abasirikare n'intwaro birahagije ngo utsinde intambara? Ese ikoranabuhanga ryaberuta ubwinshi byo ngibyo byose, cyangwa se ziri hafi yo kubona impinduka zikomeye mu ntambara za gisirikare? Iyi si inkuru y'imibare gusa, ahubwo ni inkuru y'imbaraga, ubwoba no guharanira kugenzura ejo hazaza h'iyi si. Twe tukahaba ngo tubive umuzingo, ngo tugusobanurire ibikwisoba. Amazina yanjye nk'ibisanzwe ni Maniragaba Alphonse. Akazi n'inshingano zanjye za buri munsi ni ukukubwira byinshi utamenye, biryoheye amaso n'amatwi y'ubyumva. Iyi ni OD7 Talk, iwabo w'ibyegeranyo, aho ibisobetse urujijo bisobanuka, aho twegura inyandiko tugasobanura ibyisobeka benshi mu kubyisobanurira. Ikaze nanone. Ibihugu bitatu bifatwa nk'ibihangange mu bya gisirikare ku isi, bibiri muri byo bimaze imyaka myinshi byihariye uwo mwanya, ari byo Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya. Bimaze imyaka irenga igice cy'ikinyejana bihatanira kuba igihugu gifite igisirikare gikomeye kurusha ibindi, cyane kuva mu gihe cy'intambara y'ubutita Cold War. Kandi na nyuma yaho irangiye, iryo rushanwa ntiryigeze rihagarara, ahubwo cyari igihe cyiza cyo kongera kwiyubaka no kwisubiza umwanya mwiza wo kugenzura isi mu bya gisirikare. Ariko se ibihugu bitatu bihagaze gute mu gisirikare iyo tubigereranyije? Reka duhere ku kintu cy'ingenzi kurusha ibindi byose, ingengo y'imari y'igisirikare. Igihugu kitagira amafaranga menshi yo gushora mu gisirikare ntigishobora kuba igihangange. Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Ubushinwa n'Uburusiya byose bikoresha amamiliyari menshi y'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri mwaka akaba amafaranga ashorwa mu gisirikare. Mu mibare isanzwe, amamiliyari y'amadolari ashorwa mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika arusha kure abandi. Raporo ya Defense 24 igaragaza ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikoresha miliyari 892.6 z'amadolari Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri mwaka mu gisirikare, kandi buri mwaka irushaho kongeraho, aho biteganyijwe ko mu myaka mike azagera kuri miliyari 1,000, ni ukuvuga miliyari 1 y'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ayo ni amafaranga menshi cyane kurusha y'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose mu isi kigeze gushora mu gisirikare mu gihe cy'umwaka umwe. Ubushinwa bwo ntibugaragaza amakuru arambuye ku ngengo y'imari yabwo kubera ubwiru bukomeye bwa leta y'Ubushinwa. Gusa ikizwi nuko bwigeze gukoresha tiriyoni 1.7 z'amayuani, amafaranga akoreshwa imbere mu gihugu cy'Ubushinwa, bingana na miliyari 245 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika buri mwaka. Ku rundi ruhande, Uburusiya bwo bukoresha tiriyoni 13.5 z'amaruble, amafaranga akoreshwa mu Burusiya, ni ukuvuga hafi miliyari 145 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Amafaranga akaba yarabaye menshi bitewe cyane cyane n'intambara iguhuza Uburusiya n'igihugu cya Ukraine, ndetse biteganyijwe ko azagabanuka bitewe n'igitutu cy'ubukungu imbere mu gihugu cy'Uburusiya. None koko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabitsinze burundu? Siko bimeze. Hari ikintu cyitwa Purchasing Power Parity PPP, bisobanuye ubushobozi nyakuri bw'amafaranga y'igihugu. Ni ukuvuga ko amafaranga make ashobora kugura byinshi mu Burusiya cyangwa mu Bushinwa kurusha muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kubera ibiciro byaho biri hasi. Urugero, miliyari 145 z'Uburusiya mu mibare isanzwe iyo ubaze PPP ziba ari miliyari 462. Ubushinwa bwo bukagera kuri miliyari 541 mu mibare ya PPP, bingana na 59 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi bisobanuye ko amafaranga yaba agira agaciro kurusha uko tubitekereza. Ikindi, Uburusiya ndetse n'Ubushinwa bifite ingana z'igisirikare cya leta, aho ibikoresho bikorwa ku giciro gito cyane ugereranyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika.
aho Leta Zunze Ubumwe za Amerika igura intwaro ku bigo byigenga kandi abasirikare bayo bahembwa menshi ugereranyije n'abo Ubushinwa ndetse n'Uburusiya. Ibyo bituma Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikoresha amafaranga menshi ku gikoresho kimwe. Gusa nanone nubwo bimeze gutyo, Leta Zunze Ubumwe za Amerika iracyari imbere ku ngengo y'imari. Reka noneho turebe tanka z'intambara. Raporo ya IFRI ivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika idahagaze neza muri urwego. Umubare wa tanka Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite 4,140, Ubushinwa bukagira 4,700, mu gihe Uburusiya bwo bwihugikanye 5,630. Mbere y'intambara ya Ukraine, Uburusiya bwari bufite ibihumbi byinshi cyane bya tanka, ni ukuvuga ibifaru. Ariko intambara ya Ukraine ahiziye, Ukraine ivuga ko hamaze gusenywa tanki zirenga 11,300 z'Uburusiya. Inganda z'Uburusiya nazo zagize ibibazo bikomeye by'umusaruro wagabanutse ndetse n'abakozi bamwe barirukanwa. Ubushinwa bwo bukora tanka nyinshi, ariko inyinshi muri zo zikaba zishaje, nka tanka type 59 ndetse na type 69. Ubuhanga bwazikoze bukaba bwarakuye kuri tanka z'Abasoviyete zo mu myaka y'1950. Bukaba bufite tanka nshya za type 99, gusa zikaba zidakoreshwa mu ntambara, bityo ubushobozi bwazo bwa nyabwo ntiburamenyekana. Gusa hari ikindi cyo kuzirikana, nubwo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite tanka nke, kwigeraho si ibintu byoroshye. Uburusiya cyangwa Ubushinwa babanza kwambuka inyanja nini Atlantique cyangwa Pacifique, cyangwa kunyura mu duce turinzwe cyane nka Alaska. Ibi bituma tanka nyinshi zitahita zitanga igisubizo cyoroshye mu ntambara hagati y'ibihugu by'isi ya kure. Gusa niba Uburusiya cyangwa Abashinwa bashaka kugera kuri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bagomba kubanza kwambuka inyanja nini ya Pacifique cyangwa iya Atlantique. Ibi bisobanuye ko tanka zabo nubwo ari nyinshi, zagira amazi menshi zibanza kurenga mbere yo kugera ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bityo uwo mubare munini wa tanka udashobora kugira akamaro keretse Leta Zunze Ubumwe za Amerika yemeye kurwana intambara ishingiye ku butaka gusa. Gusa kuri iyo ngingo nta mpamvu y'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakwemera gukora ibyo. Impamvu ni uko hari urundi rwego Leta Zunze Ubumwe za Amerika irusha kure abandi: indege z'intambara. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite indege z'intambara zigera ku 368. Ubushinwa bwo bukaba bufite 2,220, mu gihe Uburusiya bwo bufite 1,052 gusa. Ibikorwa by'intambara zo mu kirere bivuga indege zirimo fighter jets, bombers, indege z'ibitero na za kajugujugu z'intambara. Ubwo hatabazwa indege zunganira izindi, indege zongerera indege z'intambara amavuta mu kirere, aerial tanks, icyarimwe n'indege zitwara abasirikare. Gusa nubwo muri izo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikiri imbere cyane ku gihugu cy'Uburusiya icyarimwe n'Ubushinwa. Urugero, indege zongerera indege z'intambara amavuta mu kirere zikaba iz'ingenzi cyane mu ntambara z'igihe kirekire, kuko zituma indege z'intambara ziguma mu kirere amasaha menshi mu gihe kirekire. Ubushinwa bukaba bufite indege 10 gusa, Uburusiya bukagira 19, mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika bufite 605. Iyi mibare igaragaza neza uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika itekereza kuganza mu kirere, kugumayo mu gihe kirekire no gutera abanzi ubutaruhuka. Si umubare gusa, ahubwo n'ubwirinzi bw'ikirere nabwo bufite icyo busobanuriye mu gihe cy'intambara mu rugamba. Uburusiya buvuga ko indege yabwo ya Su-57 ariho igisekuru cya gatanu ishobora guhangana na F-22 cyangwa F-35 za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko abasesenguzi bakavuga ko itabigeraho kuko Su-57 umuvuduko wayo ari muto cyane, ungana na 2.25 ya F-22 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu bwisho stealth, Su-57 igaragara cyane kuri radari inshuro 3 kugeza ku 10 kurusha F-22 cyangwa F-35 za Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bivuzwe ko ibonwa vuba kandi igaragara kuko ari nini, ibyo bikaba ikibazo ku ndege yagombaga kwisha. Ku ruhande rw'Ubushinwa, indege ya G-20 nayo ntihagaze neza ugereranyije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abahanga bavuga ko yubatswe nabi, workmanship idahagije, itabasha gutwara ibisasi imbere mu nda yayo, ndetse icyarimwe abapiloti bayo bakaba batigenga, bayoborwa cyane n'abari hasi ku butaka. Ibi bituma Ubushinwa budashobora guhangana n'ubuhanga n'imyitozo by'abapiloti b'indege z'intambara muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu magambo make, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni igenzura ikirere cy'isi, kandi mu gihe Uburusiya n'Ubushinwa bagerageza kugera ku rwego rwa 5 rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu bijyanye n'indege zikoreshwa mu ntambara.
Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarangije gutangira gutegura urwego rwa gatandatu mu bijyanye n'ikirere mu ndege nshya yitwa NGAD cyangwa F-47 yihuta cyane ifite ubushobozi bwo kutamanwa na rodari icyarimwe ikorana n'utudorane twinshi. Iyi ndege ikaba ishobora kuzaba intwari ikomeye cyane kurusha izindi zose zizaba zigezweho mu isi. Ariko se tuvuye mu byo mu kirere no ku butaka, mu nyanja ho bite ko naho imibare isobanura ibyaho? Mu bwato bukomeye bwa gisirikare, destroyers, cruisers na aircraft carrier, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite 113, Ubushinwa bukagira 100, mu gihe Uburusiya bufite 34 gusa. Gusa Ubushinwa bukaba bufite amato menshi muri rusange angana na 75. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikagira 440, mu gihe Uburusiya bugira 419. Ku bijyanye n'ubwato, Ubushinwa busa nkaho bwatsinda intambara. Gusa hari ikintu kimwe cy'ingenzi: tonnage, ubunini n'uburemere bw'amato. Amato manini kandi maremare niyo akomeye kurusha utwato duto twinshi. Ubwato bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubusanga bufite tone enye n'ibice 163. Ubushinwa buri munsi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho bufite toni miliyoni 1 n'ibice 2, mu gihe ubwato bw'Uburusiya buba bufite toni 1 n'ibice 26. Bivuze ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite amato make, aya akaba arusha kure y'abandi imbaraga. Uburusiya bwongeye kugira ikibazo gikomeye kuko nta bwato bw'indege aircraft carrier bufite. Ubwo bwari busigaranye adimino kuzenetefu bwari ibibazo byinshi none bwarasenwe. Ibi bivuze ko Uburusiya budashobora kohereza indege zabwo kure y'inyanja ngo butere Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Reka turebe ibijyanye n'umubare w'abasirikare. Aha ni Ubushinwa n'Uburusiya buhagaze neza cyane kurusha Leta Zunze Ubumwe za Amerika, kuko Ubushinwa bufite abasirikare barenga miliyoni 2,510 bari mu kazi, mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite miliyoni 1 n'ibice 3, ni ukuvuga ku mpuzandengo ya miliyoni 2. Uburusiya bwo bukagira miliyoni 3 n'ibice 3, kongeraho abarizavu bagera kuri miliyoni 2, bose hamwe bakaba miliyoni 3 n'ibice 3. Mu baturage, Ubushinwa bufite miliyari 1 n'ibice 416, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikagira miliyoni 347, mu gihe Uburusiya bwo bufite miliyoni 143. Iyi ntambara zabaga zatsindwa mu mibare w'abantu gusa, Ubushinwa bwatsinda aba bose, ariko siko bimeze. Ingabo nke ariko zifite imyitozo myiza, ubunararibonye icyarimwe n'intwaro zigezweho, zishobora gutsinda izindi nyinshi ariko zidafite ubuhanga. Leta Zunze Ubumwe za Amerika imaze kurwana intambara nyinshi mu kinyejana cya 21, harimo intambara ya Iraq, Afghanistan n'izindi misiyo zihuriweho zagiye zirwanwa hirya no hino mu isi za NATO. Ubushinwa bwo bufite ubunararibonye bwinshi mu ntambara nyazo. Ibi bikaba intege nke zikomeye ku gihugu cy'Ubushinwa. Birumvikana ko abasirikare b'Uburusiya bafite ubunararibonye bukomeye bwo ku rugamba, bitewe n'imyaka myinshi bamaze barwana mu ntambara ya Ukraine. Ku ruhande rw'Uburusiya ho, ubushobozi bwa gisirikare bwabo buracyari ikibazo gikomeye kurusha uko bigaragara. Gusa ku Burusiya, kuba waragiye ku rugamba ntibita bivuga ko uri umusirikare mwiza, cyane cyane igihe abayobozi bawe bakohereza ku rugamba nk'aho ari igitambo cyo gupfa gusa. Mu ntambara yo muri Ukraine, Uburusiya bwatakaje abasirikare benshi b'abahanga kandi bafite ubumenyi. Ikindi kibazo gikomeye kurushaho nuko abasimbura bapfuye cyangwa bakomerekejwe ku rugamba badahabwa imyitozo ihagije. Ikigo cy'ubushakashatsi ku ntambara kizwi nka Institute for the Study of the War, ICW, kivuga ko cyagiye kibona raporo zigaragaza abasirikare bashya b'Uburusiya bahabwa imyitozo y'igihe cy'ukwezi kumwe gusa, hanyuma bakahita boherezwa ku rugamba muri Ukraine. Iyi ikaba imyitozo mike igabanya cyane ubushobozi bwabo bwo kurwana ku rugamba, kandi igatuma ingabo zidashobora gukora neza ibikorwa bikomeye bya gisirikare ku rugamba. Kugeza uyu munsi, ingabo z'Uburusiya zuzuyemo abasirikare badafite ubumenyi buhagije, bamenyereye gusa intambara imwe yo muri Ukraine, aho kumenya uburyo butandukanye bwo kurwana intambara zitandukanye kandi no mu buryo butandukanye. Ku ruhande rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, zo zifite iby'Ubushinwa butagira, ubunararibonye buhamye, imyitozo ikakaye kandi n'ibikoresho bya gisirikare bigezweho kurusha ibindi bihugu mu isi. Nk'uko imibare bigaragaza, nibyo koko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite umubare muke ugereranyije n'Ubushinwa cyangwa Uburusiya, kandi ifite abantu bake bashobora kwinjira mu gisirikare ugereranyije n'Ubushinwa. Gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora gutsinda kubera ihame rikomeye, ubuziranenge burusha ubwinshi. Si umubare gusa w'ingabo ufite akamaro, ahubwo naho zishobora kugezwa vuba. Muri uru rwego, Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri imbere cyane ugereranyije n'Ubushinwa cyangwa Uburusiya, kuko ifite ibirindiro bya gisirikare amagana hirya no hino ku isi, birimo abasirikare icyarimwe n'ibikoresho bigezweho. Raporo Defense 24
ivuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ifite hagati ya 750 ndetse na 800 y'ibirindiro bya gisirikare mu bihugu 80 bitandukanye hirya no hino ku migabane itandukanye. Harimo ibirindiro biri mu Buyapani no muri Polonye, bituma Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kohereza ingabo byihuse zigana ku Burusiya cyangwa ku Bushinwa igihe icyo ari cyo cyose. Uburusiya bufite ibirindiro bike hafi 10 gusa mu bihugu nka Romania ndetse na Moldova, kandi byinshi muri byo bikoreshwa cyane mu myitozo aho kuba ibikorwa by'urugamba. Ubushinwa bwo bufite ikirindiro kimwe gusa kizwi ku mugaragaro kiri muri Djibouti, aha naho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ikaba bafite ikirindiro cyitwa Camp Lemonia. Ibi byose byerekana ko mu bijyanye no kohereza ingabo hirya no hino ku isi, Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariyo yonyine iyoboye, ku buryo ishobora gutabara cyangwa gutera ahariho hose kandi mu gihe gito. Ibi bikaba by'ingenzi cyane kuko bituma Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora gutera Uburusiya cyangwa Ubushinwa iturutse mu mpande nyinshi icyarimwe kandi ikakomeza kurinda ubutaka bwayo. Ndetse na hari amahirwe make yo gutera Leta Zunze Ubumwe za Amerika binyuze Bering Strait itandukanye Uburusiya na Alaska. Si inzira yoroshye, nubwo ari intera y'ibirometero 55 gusa, ni ahantu hafunganye cyane ku buryo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishobora kuharinda ikarimbura ingabo z'Uburusiya burundu. Ikindi kandi hakaba hakonje cyane ku buryo igitero icyo ari cyo cyose cyo ku butaka cyaba kibi cyane. Hanyuma hari intwaro zishobora gusenya isi yose, intwaro za kirimbuzi, nuclear weapons. Nk'uko Arms Control Association bivuga, Uburusiya na Leta Zunze Ubumwe za Amerika birangana hafi. Uburusiya bufite ibitwaro bya kirimbuzi bigera ku 5580, naho Leta Zunze Ubumwe za Amerika bukagira 5222. Ubushinwa buri kure y'iyo mibare kuko bufite ibitwaro bya kirimbuzi bigera kuri 600 byonyine, ariko buri kugenda bwongera ibitwaro bya kirimbuzi hafi 100 buri mwaka. Gusa nubwo byagenda gutyo ku ruhande rw'Ubushinwa, byabufata hagati y'imyaka 45 na 50 kugira ngo bugere ku rwego rwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa igihugu cy'Uburusiya. Gusa nta kibitwaro byaba bivuze cyane kuko igihugu kimwe cyakoresha intwaro za kirimbuzi ibindi byahita bikurikira. Icyo gihe nta waba ukibaza ngo ninde ukomeye, ahubwo isi yose yaba ishobora kwitirimbuka. Ariko dusubiye mu ntambara zisanzwe, Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri imbere hafi kuri buri rwego, ku butaka, mu kirere ndetse icyarimwe no mu nyanja. Nubwo isa nkaho iri inyuma mu mibare ya gisirikare ndetse no kuri tanka, ni ukuvuga ibifaru, ubuziranenge n'ikoranabuhanga, ibyo byose bishyira ku mwanya wa mbere w'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose ku isi. Kimwe gusa gishobora kuyigusha hasi ni ukwirara no kudategura ejo hazaza. Ku Bushinwa nabwo bushobora kuba budakomeye nk'uko bigaragara. Intambara muri Ukraine ikaba yaragaragaje intege nke z'ingabo z'igihugu cy'Uburusiya. Nyuma yo kureba iby'imari ishorwa mu gisirikare, indege, amato, tanka, abasirikare icyarimwe n'intwaro za kirimbuzi, igisubizo kirigaragaza. Ariko si byoroshye kugena uwatsinda intambara nk'uko bamwe babitekereza. Leta Zunze Ubumwe za Amerika iracyari igihugu gifite igisirikare gikomeye kurusha abandi bose ku isi. Si ukubera umubare gusa, ahubwo ni ukubera ubuziranenge, ikoranabuhanga, imyitozo n'ubushobozi bwo kugera ahariho hose ku isi mu gihe gito. Uburusiya bwo nubwo bafite intwaro nyinshi n'ubunararibonye bw'urugamba, intambara ya Ukraine yagaragaje intege nke bikomeye, gutakaza abasirikare b'inzobere, ibikoresho bishaje n'inganda za gisirikare zirimo gucika intege. Ku Bushinwa ho isura igaragara ishobora kuyobya benshi. Ni igihugu gifite umubare munini w'ingabo icyarimwe n'inganda za gisirikare zikomeye, ariko kiracyafite ikibazo gikomeye: kubura ubunararibonye mu ntambara nyazo. Imbaraga zacyo ziriyongera ariko ntiziragera ku rwego rwo guhangana n'igisirikare kimenyereye intambara zo ku rwego rw'isi. Gusa inkuru nyakuri si yo kumenya uwatsinda intambara y'uyu munsi. Ikibazo nyacyo ni iki: ejo hazaza h'isi hazagenzurwa nande? Ninde uzaba ufite ikoranabuhanga rizagena intambara zidagikeneye abasirikare benshi? Ese kwiyongera kw'imbaraga za gisirikare bituma isi igira amahoro, cyangwa ni intangiriro y'intambara itarigeze ibaho na mbere? Mu isi y'intambara ya kirimbuzi ishobora kurangiza byose mu minota mike. Uwatsinda by'ukuri si ufite intwaro nyinshi, ahubwo ni uwirinda kuzikoresha. Icyizere cy'isi gishingiye ku kintu kimwe gusa: ko izi mbaraga zose zizakomeza kuba igikoresho cyo gukumira intambara aho kuba intandaro yayo. Iki kiganiro ntikirangiriye aha gusa, ahubwo gisiga ikibazo: ese amahoro tubamo ni ukuri cyangwa n'ituze riri imbere y'ingufu za gisirikare? Buri gihe twishimira ko mubana natwe. Igitekerezo, ikibazo cyangwa inyunganizi bidusangize muri comment. Naho njye amazina yanjye nk'ibisanzwe ni Maniragaba Alphonse. Akazi n'inshingano zanjye za buri munsi ni ukukubwira byinshi utamenye, biryoheye amaso n'amatwi y'ubyumva. Hano turi OD7 Talk, iwabo w'ibyegeranyo n'inkuru zicukumbuye, aho twegura inyandiko tugasobanura ibyisobeka benshi mu kubyisobanurira. Ni nuko dusoje. Bye.
sinzi niba ujya ubitekereza, ariko abantu bose muhura babanza kubona ibyo wambaye na mbere yuko babona niba uri inzobe cyangwa se niba uri igikara. Babanza kureba niba uberewe na mbere yo kumenya niba ufite ubwenge buhagije. None niba imyambaro ifite akamaro kangana uko, kubera icyo uyigurira aho ubonye hose? Nk'ubu dushobora kugenda mu muhanda nkakwereka abantu baguriye imyenda aho babonye hose, nkanakwereka n'abandi baguriye cyangwa se badodesheje ahantu hazima nko muri Mbagariye fashion. Badoda imyenda y'ubwoko bwose, yaba iy'abagabo, iy'abagore n'iy'abana, muri modeli zose wakwifuza. Imyenda y'ibirori nka costume z'abagabo n'iz'abagore, amakanzu, amashati, ariko by'umwihariko impuzankano cyangwa uniforme z'ubwoko bwose. Ibigo by'abanyeshuri, abashinzwe umutekano, amarestaurant, amahoteli n'abandi bose bakenera uniforme. Nk'ibyo bitari bihagije, Mbagariye fashion inigisha kudoda. Abahize mbere ubu ngubu bari mu kazi. Nta gikwiye kukubuza guhamagara cyangwa se kwandika ubutumwa kuri 0782080321 cyangwa ukabasanga aho bakorera ku Kicukiro Ziniya, ubundi ukareba uburyo hari abadozi, hakaba na Mbagariye fashion.